Witam serdecznie, kolejna paczuszka przyszła. Niby paczka z Chin, ale to tak naprawdę z Holandii, ale z Hobby Kinga, czyli od chińskiego sprzedawcy. Szła tym razem bardzo krótko, szła 4 dni robocze, także zobaczymy. Tutaj nam przyszło tak od tyłu. Otwieram, żeby cienia nie było, bo nagrywam w sypialni. O, mała już śpi. Dokumenty. Na pierwszy ogień pójdzie coś takiego. Już widzę, że troszeczkę inaczej robią. Tutaj jest napisane shipped at 30% charge. Return to storage charge as soon as possible. Czyli czekajcie, o, teraz się może wyklaruje. O, teraz widać. Shipped at 30% charged. Return to storage charge as soon as possible, czyli wysyłane z 30% naładowaniem, powrócić do storage, to jest do magazynowego, czyli do przechowywanego naładowania tak szybko jak to możliwe, as soon as possible. Czyli dla bezpieczeństwa Hobby King już zaczął zaznaczać, że dla bezpieczeństwa, żeby w razie czego bateria LiPo nie wybuchła, nie zapaliła się, to ładują ją ledwo, prawie przy samym końcu, no ale jak za długo bateria leży rozładowana lub w pełni naładowana, to uszkadzają się cele, tam zachodzi jakiś proces chemiczny, czyli najlepiej jest, jak długo nie latamy, żeby cele były naładowane na 3,8 V. To jest najlepszy storage. I zamówiłem sobie bateryjkę LiPo. Kolejną troszkę tutaj dobra. LiPo Grafen. To jednak jest moc, bardzo mi się podobają te ogniwa grafenowe. Nie uszkadzają się tak łatwo. I teraz 1000 mAh do mojego małego ZMR 180, bo jednak 1300 to już troszeczkę jest za dużo jak do niego, a 1000 jest idealny. W sumie 1300 też nie jest za dużo, ale jednak 1000 jest to lżejsza bateria i fajnie dłużej lata. Kolejną rzeczą, którą zamówiłem, to zamówiłem King Konga 4 ESC Electric Speed Controllery i tutaj jest dodatkowo jeszcze back i karta programująca, to jest BL Heli. No i zamówiłem je pod budowanie kolejnego quadcoptera. Tego quadcoptera będę budował pod sprzedaż, także na pewno na wizji go już nagram. Już mam troszkę więcej czasu, także będę nagrywał jak go buduję. Użyję właśnie tych King Kongowych 12-amperowych Electric Speed kontrolerów i one fajnie są tak zrobione, że jest 12 amperów, ale od 2 do 4 S baterie można używać. No, także na tym to zbuduję. Kolejną rzeczą, którą zamawiałem, to są 3 w sumie i 3 Electric Speed Controllery Spider ZTW Spidery. Mam jeden ten Electric Speed Controller, zamówiłem sobie jeszcze 3, żeby też zbudować kolejnego drona. Ich już nie będę wyciągał, bo nieraz pokazywałem. To na końcu otworzę, bo tutaj
taką rzecz sobie zamówiłem. To jest mata samobliźniąca się. Można po niej ciąć skalpelem i ona się nie uszkadza, ona się sama bliźni. Nie wiem, jak to jest wykonane, tak jest powiedziane. Na tej macie będę budował, będę tworzył swoje dronki i na tej macie będę teraz nagrywał. Ładny zielony kolorek, będzie się wszystko dobrze odznaczało. No i to co najważniejsze tutaj tak naprawdę i najdroższe w tym pudełku jest to, tu już można sobie zobaczyć, nie każdy będzie kojarzył HKT6A. To jest Hobby King Radio T6A mode drugi, czyli gaz w lewej ręce. No i zobaczmy, jak to radyjko wygląda. Nic w środku nie ma, radyjko powinno być z odbiornikiem. No i widzę, że już jest. No, nieładnie pokazałem, bo pokazałem odwrotnie, no ale to nieważne. I zobaczcie teraz to radyjko. Tak, odbiornik 6-kanałowy jest w zestawie. No i to jest 6-kanałowe radio. Tak się prezentuje. Fajnie, bardzo fajnie chodzi. No i ono będzie dodane do quadcoptera, którego zbuduję i którego będę sprzedawał. O, w ten sposób nawet wygląda. 8 paluszków do niego przychodzi. No i to jest właśnie fajne, jak quadcopter będzie w sprzedaży razem z radiem, ustawione wszystko. Widzę, przełączniki bardzo fajnie chodzą. Knoby też. No, super radyjko, nic na sam początek dla początkujących nic lepszego nie potrzeba. 6 kanałów, 2,4 GHz to jest super sprawa. Także pierwszy kanał, drugi kanał, trzeci kanał, czwarty kanał, piąty i szósty, więc a tu już do ustawiania mocy tych kanałów. Także to by było na tyle. Takie właśnie zakupy teraz mi przyszły. Dzięki za oglądanie, dzięki za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.